Jadi semata anugerah dari Allah. Ikhtiar itu ya usaha. I'lam annal jahila yasma'u ma dzakarna minal wasiyah bitahsinin niyyah wa taqsiriha ma'a qauli sallallahu innamal a'malu binniyat fa yaqulu fi nafsihi inda tadrisihi aw tijaratihi aw aqlihi nawaitu. Ya kan? Hai penuntut ilmu, yakinlah bahwa orang yang masih jahil, dia tatkala mendengar pembicaraan kami yang lewat daripada wasiat kami memperbaiki niat, memperbanyak niat beserta sabda Nabi semua amal dengan niatnya, maka si orang yang masih jahil menganggap bahwasanya setiap ia hendak mengajar ilmu lalu berucap di dalam hati sahjaku mengajar. Kata-kata di hati sahjaku mengajar itu adalah ikhtiar. Dan dia menganggap itu yang disebut niat. Padahal itu ngarannya hadithun nafsi. Itu ngarannya panderan hati, bukan niat. Salahlah itu, ada salah. Bagaimana salahnya? Nang pandar hati dipadahkan niat, di situ salahnya. Niat itu imbi'as. Imbi'as itu berbarung dengan sesuatu yang dilihat atau didengar atau dirasa. Ikam kalau merasa panas, timbul di hati hendak benaung. Apabila panas, hendak menaung niat tuh, beimbe. Apabila dingin, langsung hendak berselimput, itu niat. Kada perlu hati sahjaku berselimput supaya hilang dingin karena Allah dan min Tuhan. Itu jelas kalah. 64 potong 18 berapa? 64 potong 20 minta 44 43-an saja. 63 potong 20 43. Sekitar 43 tahun sudah aku hendak diumumkan ulang di Martapura bahwa aku sesat gara-gara ini. Gara-gara perbedaan antara niat dengan imbias. Dengan imbias dengan hadisun nafsi, antara imbias dengan hadisun nafsi, sampai ada di antaranya hendak baulah surat kabar dibagi-bagi di seluruh Kalimantan bahwa aku ini adalah kada berniat sembahyang. Tapi akhirnya orang itu namanya sebelum mati minta ampun dan mengaku bahwa aku tuha umur tapi anum ilmu, ujar sendiri. Pas saja sudah innal batila kana zahuqa, artinya innal haqqa kana sabitan. Babalikannya tuh tapi kada salah nang ikam di hati itu sahjaku sumpah yang fardu asar 4 qiraat. Kada salah, cuma nang itu lain pada niat. Nang arah niat itu ikam berdiri tah takuni anak bapak. Ikam berdiri itu anak bapak. Nah iya sudah itu iya sudah. Cuma belum lagi limbahnya nyata sudah nang hendak sembahyang itu waktu nyata sudah. Jadi waktu itu di situ kosot taruh kain simpul. Kada perlu dibaca lagi Allah. Dia pada mau makan pinjul itu.
Ada perlu lagi itu nguak. Jelasnya sudah kayak ini pere pulang, sarut pulangnya, parut mulai sudah basic. Lawan apa? Lawan banyu. Ini mulai banyu sudah basic. Batang pahan tujuh batis kuna ya bangkot mulai tapi isuk kena ditarik toh. Taringnya pulang bajunya. Isuk ditarik arba ditarik pulang. Sedang sudah supaya umat Nabi Muhammad ini mengerti napa non sabujurnya niat macam apa supaya bujur lawan Tuhan masih dapat ilmu. Bapari laku tah kayak apa? Sudah Tuhan alimun sedang sudah gratis pulang pada bayar napa-napa dalam keadaan gagaringan ke ini pulang. Sampai apalagi ya tak ada aja yang memusuhi, jauh mengasih sayangi, jauh mengatasi kasihan si jin. Aturan punya istirahat ya tetap aja si jin, jauh nang kayak itu. Nang dilihati kesalahanku, namun melihati kesalahanku jangan kesalahan aja, nang bujurnya adakah? Sebelah aja. Sebelah. Au tijaratihi atau berdagang, au aklihi makan lalu berucap di hati. Nawaitu an udarrisa lillah, au nawaitu an attajira lillah, au nawaitu an aqula lillah. Dalam hatinya berucap, sahjaku mengajar karena Allah. Sahjaku berdagang karena Allah. Sahjaku makan karena Allah. Wa yakunnu anna dzalika niyatan. Dianggap si jahil kata-kata hati sahjaku itu niat. Ngarannya gini orang jahil. Hayhata. Jauh sekali. Ya kan? Jelas kan sudah? Ada kan yang lain tulisannya? Aku belajar bahari beginiannya. Dibaca dia datang guru senang pulang. Kayak ini juga. Padzalika habitu nafsi. Maka lamun di dalam hati ngarannya bacaan hati, bukan niat. Lamun dimuntur nawaitu sauma gadin itu wahadisul lisanin, itu ngarannya pandermun. Lamun diutak ngarannya hadisu fikrin, bukan niat. Jelas ada. Au intiqalun min qatirin ila qatirin, atau namanya itu ngarannya berpindah dari satu kotor ke kotor yang lain, tapi bukan yang disebut niat. Jadi dapat pahala lah. Dapat pahala lah. Kada menentukan sahnya amal lah. Kada, sebab ini bukan niat. Nang menentukan sah amal itu niat, sedangkan nang ini bukan. Baik hadis nafsin maupun hadis lisanin maupun hadis fikrin. Tiga ini bukan niat, bukan menentukan saja amal, dan bukan menentukan pahala. Wan niyatu bimakzilin min jami'i dzalik. Nang sebenarnya niat itu bukan dari yang tiga di atas itu. Wa innaman niyatu imbi'atun nafsi, tetapi nang sebenarnya niat itu dorongan dalam hati, tunjulan di dalam hati. Ada yang menunjuk, kan ada di hati kena hendak makan ya. Nah itu kan ada yang hendak itu aja niat katanya. Pabilanya langsung menyuap ngarannya mukorona. Apabila hendak makan salam memasak, ngarannya cita-cita, yaitu azam. Antara azam dengan niat lain. Azam tadahulu, niat muqaranah.
Yang mudahan anak bini kita ini menjadi orang alim, walau kada mengajar tapi alim. Sebigi-sebigi itu mengerti. Wa tawajjuhuha wa mailuha ila ma bahara. Dan menghadap si hati kita dan mencintai hati kita kepada nang kalihatan bagi si hati. Apa nang dilihat hati dicintainya lalu dihadapnya. Pertama hati kita tuh melihat, nang kedua cinta, nang ketiga menghadap. Kalau sudah menghadap pasti cinta di dalamnya, pasti melihat asalnya. Jadi kalau sudah berdiri betul, tentu di hati itu sudah ada melihat sembahyang dan sudah ada cinta dalam sembahyang. Apalagi dimontong, jelas sudah ada niat. Nah disinilah menurut Imam Ahmad bin Hanbal, innamal a'mal binniyat, innama kanatil a'mal binniyatiha. Kada pernah yang disebut amal tanpa ada di dalamnya niat. Ngaran amal itu ada niat di dalamnya. Lamun ada niat, ngarannya amal. Istilah kita takajud. Takajud artinya kada bersing sing haja. Sing haja itu ya sah jaku. Sing haja aku. Lawan artinya iya jua sakon. Sakon itu sak aku. Jelasnya saudara, berapa ratus tahun kitabnya ini Imam Ghazali ikan tala abah. Setiap orang datang balayar, datang ke rumah mesti membawakan kitab. Ini hadiah Habib Anu, Guru Anu. Ada tamu pulang datang jangan memberi pulang kitab ini. Kitab itu ada berupa tasawuf, ada berupa fikih, ada kitab berupa amalan, doa dan salawat macam-macam. Semua itu hanya abah simpan dan abah kumpulkan aja. Sebab ini orang menunjuk kada memberi ijazah dan kada bertanggung jawab. Walau apa menariknya isi kitab tadi abah kada umpat. Nang abah amalakan, nang sudah diberi ijazah dan sanad oleh guru abah walaupun sedikit. Karena kita sudah bisi mobil nang dapat dijamin keselamatannya. Ini ujian yang datang berdurunung, ujian terus ujian kada pernah ampihnya. Hari dahulunya ada tamu dari Kanada. Pemimpin Islamistan apa? Islamistan apa? Islam Mek Sintar Tasir. Apa kami bisa melihat juga, lebih bisa nyambat juga Islamic Cancer apa? Dari Kanada, Amerika Serikat. Beliau adalah turunan Sayyidina Hasan. Membawakan kitab juga tasawuf, amalan, fikih, itu aja. Ayo terima. Temati guruku nang memimpin nang memberi ijazah sudah ada aja udah. Ada nang anu memberi amalan anu buku tarekat temati apa ada aja guru nang belajar tarekat sudah. Ujian itu terus datang. Andai kata satu biji amalan situ aku ambil lawan guru sudah kurang sedikit cintanya aku. Nah, madah kalau lagi. Nah, nang ini lamun kada tahu diadab kanina berat benar sekali. Melalu adab bahwa adab. Macam apa hendak sampai ke hadrat Tuhan? Lamun kita ini bahanuk motor sini, berbuat motor sini berluncat-luncat. Gugur banget. Sudah ada motor sebutin kita menuju surga juga, tenang-tenang di situ aja. Perlu lagi ya, apa namanya, pesona lawan lain-lain kurang.
Sorong sudah kada mendatang, lawan inya nang datang kada lekam ujian naik. Anna fihi gharabaha, nang nampak di hati itu ini nang cocok. Ujar si hati, kan ikan tenangnya lamun sudah mantap sembahyang berarti cocok sudah di hati sembahyang ya kalah. Amunnya mantap membaca Quran cocok caranya Quran tak. Nah, tapi itu hanya azam. Kalau sudah A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Nah itu ngarannya sudah ada di situ niat. Mbahnya mulai niat tak jelas itu ada. Lamun ikan guring lalu membaca tarawih. Ada niat. Kada ada itu ngarannya mah igal. Atau orang kayak ini lah aku hampas mikrofon ke awak ikan lalu ikan tak ambung basing aja lah ikan tak ambung tuh ngarannya tak bukan ba. Kalunya ba ada niat ba ambung, kalau tak ambung lain. Macam apa lah kita sampai kada mengerti juga. Allahumma faqihna fid din, Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Aku mendoakan anak buahku termasuk murid mudahan diberi Tuhan fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin, jadi ulama amilin. Itu aja sudah pada kisah. Insyaallah namun jadi ulama amilin pasti warisnya Nabi. Al ulama warathatul sudah. Apabila mawaris Nabi ngarannya bakula lawan habis amunnya kada mawaris datang di mana pulanya? Bakula di mana? Kada mawaris. Dapat napa adanya? Imma ajilan wa imma ajilan wa imma sigra gorok tadi atau kena. Apabila sigra ngarannya muqarana, apabila kena ngarannya azam. Wal mailu idza lam yakun la yumkinu ikhtirahu wa iktisabu bi mujarrad al irada bal dzalika ka qauli syab'an nawaitu an ashtahiya ta'ama wa amila ilaihi. Bermula cinta si hati apabila tidak ada ia niscaya kada mungkin maulah-ulah dan mausahainya. Jadi kecintaan hati itu kada kawan diulah-ulah darah. Maka si niat tadi cinta kepada sesuatu yang nampak lawan inya, lalu dihadapinya menunjukkan cintanya bujur. Itu ngaran niat. Nah, kalau sudah cinta itu kada kawan diulah, niat pun kada kawan diulah. Ini keterangan bahwa niat kada termasuk di dalam ikhtiyar. Bahkan yang demikian seperti kata-kata urang nang kelaparan, sahjaku hendak benar makan jarnya, dan aku ketuju benar lawan makanan ujarnya. Sudahlah makan kak? Nah balum marahnya, jadi berarti kada niat sebab itu kada langsung. Al-qawlina farigi nawaitu an a'shiqa fulanan wa uhibbahu wa u'azzimahu biqalbi. Atawa kata-kata orang nang farid. Kenapa farid gak? Orang nang kada bisi sifat asyik dah. Nang kada bisi sifat asyik, nah pengaruhnya lamah pucuk. Ya kan? Tohok membangunakan, kada mau bangun dia. Sasar dibangunakan, sasar mengaruh. Lalu berucap di hati, sahjaku asyik dengan si anu, dan sahjaku mencintai si anu, dan sahjaku menghabiskan isi hatiku untuk si anu tadi.
mbak sudah si anunya ada di hadapan, guring, mun orang asik jangan nang diasiki ada di hadapan, tabayang aja di hati kita sudah alif. Ingat kalau bukan wow, alif. Padalika muhalun, maka yang demikian itu kada diterima akal. Orang kada ada bisi keinginan. Balla tariqa ila kisabi sirr fil qalbi la syai' wa mali tawajjuhi wa nahwahu. Bahkan tidak ada jalan untuk mengusahakan supaya hati kita itu menuju kepada sesuatu dan mencintai sesuatu itu dan menghadap akan sesuatu itu, melainkan bikisa bi asbabih dulu. Harus menyiapkan sababnya dari, ya kan? Sababnya. Ya tadi harus menyiapkan sababnya. Sembahyang hukumnya wajib, waktunya sudah sampai, ngarannya asar, rakaatnya 4, rukunnya 13. Siapkan sababnya dulu. Hasilnya sugih. Hasilnya sembahyang kah? Sugih wa'mur ahlaka wastabir la nas'aluka nahnu. Nah itu sudah siap sabab-sababnya itu, hati kepingin hendak, apalagi sembahyang duha. Wadduha. Kenapa jadi bersumpah dengan duha? Karena duha itu mulia. Sembahyang dianggap di waktu duha. Sembahyangnya ngarannya sembahyang sugih. Orang yang mengamalkan sembahyang duha kadang-kadang susahnya. Asalnya orang yang biasa aja menjadi maliyunir gara-gara mengamalkan sembahyang duha. Doanya pun, ya Allah, mohon rezeki di langit turunkan. Wah ini juga jangan lambat. Kalau di bumi keluarkan, kalau jauh parahkan, kalau dikit banyak ya kan, kalau haram halalkan. Nah, itu. Kalau nak diambil orang, tangan ya kan. Nah, itu. Hawas karena mengabulkan. Ujar guruku bahari doa bakal karasan. Sembahyang duha gampang. Nyawa sudah akan makan duha. Aku mulai mendengar sampai ini duha kalau bisa tinggal 12 rakaat lagi. Bahabar ingatakan Allah alimun. Allah tahu aja kalau sahabat. Kalau sahabat kena ria. Ingatakan alimun. Sababnya dulu diketahui. Wadalik mimma qad yaqdiru alaihi wa qad la yaqdiru alaihi. Nah, mau usahakan sababnya nih, ada nang kita sanggup samunyaan, ada nang kada, ya kalah. Ya kan? Ada nang sanggup, ada nang kada. Wa inna manatamba'isun nafsu ila fi'li ijabatan lil gharadil ba'isi al-muwafiqin nafsil mulaimi laha. Hanya saja menuju oleh hati kepada memperbuat sesuatu sebagai menyambut undangan bagi maksud yang mendorong yang sesuai dengan keinginan hati tadi. Wa ma lam ya'taqidil insanu anna ghadabahu manutun bi fi'lin minal af'ali fala yatawajjahu nahwahu qasduhu. Ada sesuatu yang tidak meyakinkan manusia bahwa tujuannya tergantung dengan perbuatan itu, maka mustahil tujuan hatinya menghadap ke sana.
Selama inya kada yakin kepada sesuatu, kada bakal inya mengerja sesuatu itu. Mantap. Nang sudah dimantapkan hati itu nang digawinya. Ya kalau? Nah itu. Wa dzalika mimma la yaqdiru ala i'tiqadihi fi kulli hal fi kullihin kita. Wa idza taqada fa inna ma yatawajjahu al-qalbu idza kana fariqan ghayra masrufin anhu bi ghairin syagil aqwa minhu. Hanya saja hati mantap apabila tidak ada godaan di kanan, di kiri, di depan, di belakang. Selain dari yang satu itu aja. Jadi selama kita itu satu yang dihadapi itu sembahyang, maka kita mengangkat takbir sekali aja. Allahu Akbar. Sebab tidak ada lain dari sembahyang. Nang jadi lawas ke Allah, astagfirullah, astagfirullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, astagfirullah, astagfirullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, usolli Allah, astagfirullah. Itu kalau kiri kanan muka belakang atas bawah banyak lagi was-was. Wa dzalik la yumkin fi kulli waqtin. Tapi kalau manusia banyak urusan, kada kawan kayak itu. Pasti banyak yang menarik di depan, di belakang, di kiri, di kanan, atas bawah. Jadi kesalahan dari kita sendiri kebanyakan urusan. Oleh sebab itu Tuhan mengatur, fa idza tama'nantum faqimus shalah. Tenang dulu baru sembahyang. Kalau belum tenang tidak dinamakan sembahyang. Kalau orang lapar makan dulu. Kalau nak makan tut behera dulu. Sebab kalau behera mesti makan tut. Ini jadi kalau orang hendak makan tut sembahyang kalau bisa tenang menahan makan tut tuh bang. Kumpang kampis. Kalau kelaparan itu bang nak makan. Itu kehausan nak minum. Jadi supaya jangan ada was-was, selesaikan dulu seluruh yang lainnya. Fa idza ma'nantum baru fa'aqimus shalah. Wad-dawa'i was-sawarifu laha asbabun katsirah biha tajtami'u wa yakhtalif dhalika bil asfas wa bil ahwal wa bil amal. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين بعلمهم واحشرنا في زمرتهم من غير سلطة عذاب ولا حساب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه محمد وعلى ما شاء الله. Ampun maaflah. Ayat yang kita bacakan tadi turun kepada Rasulullah SAW dan umatnya. Menyatakan ayat itu bahwa ulama terbahagi kepada dua. Guru terbahagi kepada dua. Ada guru yang berpolitik dan dimasukkan ke dalam politik, mau. Ada yang tetap bertahan, tidak masuk dan tidak mau dimasukkan. Ayat ini menyatakan guru yang masuk di politik atau mau dimasukkan ke dalam politik, maka dia menjadi ahli neraka. Penjelasan bahwasanya guru yang akan masuk neraka ialah guru yang mau berpolitik atau mau dipolitikkan. Tandanya yang mau berpolitik dan dipolitikkan yaitu menerima sogok dan kapal dari orang yang tertentu. Semoga kita semua dan anak-anakku semua yang menjadi guru jangan mau dipolitikkan orang dan jangan masuk di politik. Amin Allahumma amin. Selesai tugas Abah menyampaikan. Terserah ada yang anak Abah mau ke surga dan mudah-mudahan jangan ada yang mau ke neraka. Masuk ke dalam pembacaan pelajaran kita hari yang dahulu yaitu mengenai
sifat Allah yang diwajibkan kita mengenalnya. Setiap sifat berdiri kepada zat, namanya asma. Sifat yang berdiri kepada zat, basar itu menjadi basir. Artinya yang melihat. Syukur alhamdulillah kita semua mempunyai Tuhan yang senantiasa melihat. Termasuk kita senantiasa dilihati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah Tuhan itu lengah daripada kita. Itu kada pernah lengah Tuhan, kada bisa, kada melihat, kada bisa, sebab sidin kada bermata. Kalau nya bermata berkelubung, kalau berkelubung bisa guring mengantuk atau berpajar atau menyeret ke kanan yang di kiri kada kelihatan. Atau bermata ini kan kehadapan yang di belakang kada dilihat. Tuhan melihat itu dengan basarnya dan bukan dengan mata. Jadi semua jelas kepada Allah. Dengan basarnya itu jelas kepada Allah sesuatu, termasuk kita. Sama ada yang di dalam hati kita jelas dilihat Tuhan. Yang di otak kita dilihat Allah. Yang di luar anggota pun dilihat Allah. Dan tidak ada perbedaan. Yang di luar anggota itu jelasnya dengan ini otak.